Bonjour zot tout, koman i lé La Réunion, sur la page Facebook de Radio Pikan et sur la radio Pikan, fréquence 89 FM. É zordi nou néna in artis ki lé avèk nou. Koman i lé, Malboro ? Oté, Malboro lé la, zot mèm. Lé la, trankil, i fé plézir resevoir aou dan lé studio de Radio Pikan. Ah, le plézir pou moin. Alor, dabor déza, poukoi Malboro ? Oté, Malboro, sé ke dopi tan pti sa, kan moin té SDF, tousala, mon papa, lété le sozi, le cowboy Malboro. Ah. É domoun i di amoin, di, kèl Malboro ? Banna la vèy ton papa kan té sou dovan la boutik, kan ti foto la, mèt ti paké sigarèt. Hein. Ti konpran ? É konm moin, mon gèl i rosanm in pé mon papa, mèm moin. Non, kosa i fé ? Ben la apèl amoin Malboro. Dizon, sé in omaz ou rann out papa. Voilà, oui, oui, in ti lomaz pou li, malgré li té dir avèk nou, lé pa grav, sa, ou konpran. Donk, in ti lomaz pou li. Épi, bon, ben, Malboro, sé lé pli pèrsonèl, lé pli, sé in mark, solman sa i tié pa d'moun, sa, i tié pa d'moun. Sa i tié pa d'moun, sa, lé pa konm coronavirus, hein. Voilà d'où i vien Malboro, néna, alé, moin néna 50 an, néna fasilman 38 an mi port se non-la. Dakor. É kan moin lé devni artis ofisièlman, tout le moun i voulé moin shanj mon non, di amoin Malboro. Apré, moin apèl Tikok, parske kan moin té pti, moin té shant maloya partou, moin, do, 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 si ya, la kaz la pa moin, mi dodo pa, tousala. É momon la touzour kri amoin Tikok, parske moin, marmay, moin la touzour èm shanté dopi tan pti, ou konpran ? Dakor. É voilà d'où i vien, mé le non d'artis, sé Tikok Malboro, voilà. Alor, ou la évok out pasé, é ou la parl de SDF, ou la u in pasé difisil ? Oui, té, amoin, dopi laz 12 an, moin té dan shomin, konm dan mon morso, i di, oh, moin lavé 12 an dan shomin, pèrsone la pa ramasé, in bout pin, moin lavé poin, rien pou koup la fin. Sa, sé mon zistoir. Mé ladan, i rakont ma vi. O bout di kont, voilà, moin té SDF laz 12 an, moin la galéré, olié de vol demoun, moin té èd gramoun, moin la aprann travay gratuitman, moin la fé SDF èk Alain Peters, moin la kotoiy Alain Peters in pé dan shomin, Alain té shant Rès la maloya, Kaloubadia, ouais, Kaloubadia té vien mèm, hein, léspri té la, li, ou konpran ? É apré, moin la u lonèr rankont le Yab Kodindé, la. Zot i koné kisa i lé, Yab Kodindé. Sé Daniel ? Daniel Waro. Daniel Waro la trap amoin in ti pé dan shomin, dé troi moi, la di amoin, Tikok, demoun i viv pa koman, vien mon kaz, ma aprann aou travay, li aprann amoin fé zinstriman tradisionèl. La di amoin, in zour, si demoun i domann aou kèl travay ti fé, di azot ti ral la po. Dakor. Konpran, ral la po, sé kayan, oui, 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 oui. Oui, oui, ma konpri, ma konpri, inkièt pa. Voilà. Ben, Daniel Waro la èd amoin, ben, o bout di kont, li la, épi sété touzour mon idol, moin la touzour èm shanté Daniel Waro, tousala, ti konpran. É apré, bon, moin la fé mon ti bout shomin, moin la trouv madam, 19 an, nou la marié. Moin la galéré, mèm an koup, lété dir, hein, ti koné, kan ti sort dan shomin, ti ariv dan la fami, ben oui. Justement, Malboro, kan ou di amoin konmsa k'a 12 an ou té SDF, èske kan, le fait d'avoir été SDF à 12 ans, èske ou en veux à la société ? Ah non, jamé, jamé. O kontrèr, pou moin, sété in éprèv de la vi. Sé ke la mèt amoin o pié di mir, ou konpran ? Parske moin, dan mon SDF, moin té ariv si in shantié, moin té trap la pèl, moin té anvoy béton dedan, moin, ouais. Le patron la di, eh, ti kouyon, mi gingn pa pèy aou, moin, mi di, gramoun, gingn pa donn amoin in ti boushé manzé, souplé, mi di. Ben oui. É apré, li di amoin, ben lé bon, ma donn aou 20 fran la zourné. Mé apré, moin té di ali, mésyé, eskiz amoin, moin la bezoin aprann travay, moin pa parti lékol, moin té SDF dopi laz 12 an. Mi di ali, donn amoin 20 fran la zourné, donn amoin in ti boushé manzé le midi. Ouais. Mé gazon, lé, ou ti koné, ti dor vant, le vant lé kréé, lé vid, lé dir, hein. É apré, mi di, mé solman, di mason la, aprann amoin travay, ti konpran, aprann amoin, mi oi in nivo, in fil a plon, mé, ou konpran, i fo donn anou la rosèt, se fil a plon, se nivo la, ti oi. Ben, apré, lété bon, é le bann mason té yèm amoin bien, zot, parske moin té pa bad boy, ou konpran, moin té sava vèr le vié, èd demoun, tousala, ti konpran amoin. Dakor. É sé la, moin la aprann travay, zordi, moin na 50 an, oté, ben, mi fé bonpé travay, mon frèr, mèm. 50 an, ou lé ankor jenn, hein ? Oui, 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 oui. É, mé zordi, mi fé linformatik, zistoman, é devni mon métié prinsipal zordi. Ah bon ? Ouais. Voilà, épi dési lalbom, ou va trouv in morso, sé Mon ami. Dakor. Mon ami, li osi, marmay la trouv amoin, ben. Alor, Mon ami, nou mèt in ti ékstré, Mon ami, sé sa. Oui, ou pé trouv mèm an klip si YouTube, ou tap Malboro, lé la. É se gars-la, la aprann amoin linformatik. Dakor. É kosa ou rakont dan Mon ami, zistoman ? Ben, Mon ami, oté, mon ami. Té lé plis ke in fami, té la zamé lès amoin tonbé, ti réponn touzour prézan, ou konpran ? Sé marmay, li trouv amoin souvan, konm mi di, moin té dan in fami in pé, bann domoun lavé in pé la monay, ouais, zot fi la èm amoin, malgré moin lavé poin rien. Ouais. É bon, kan nou la marié, tousala, bon, la fami té pa tro la èk nou, parske té oi amoin pou in port-klé, ou konpran amoin la. É, mé sèt ami-la, li la, Bondié, dan mon, zistoman, mi di, mi romèrsi Bondié pou mèt atoué si mon somin, ou konpran ? Bondié la mèt son marmay-la, lété pa, la di, dan la vi, néna rien i ariv o azar, in. Lé klèr, lé klèr. Son marmay-la débark dan ma vi, li lavé in ti loto, li té amenn amoin fé mé kours, li té yèm mon madam, li té yèm mon marmay, é tout zafèr. É apré, la, li la aprann amoin fé linformatik, mé ou koné, la di aou, défoi, touzour lo bon i gingn bèrman, lo mové, li rékolt lo bon. Zordi, li néna in maladi inkirab, li gingn pa géri. Ay. Néna dé ka dan lo monn, é mi di aou, kan mi shant morso-la, si pou dir, mon ami, larm i roul dan mon zié, koi. Dakor. Ou konpran, parske sé, si ou vé mon album-la, sé in pé in biografi de ma vi. Dakor. Mon promié album, la dsi ou rankont osi. Sa, sé le promié album, sa. Sa, sé mon promié album. Dakor. Épi la dsi, ou va trouvé Oté Momon. Ou konpran ? Ouais. Oté Momon, sé le promié morso. Ay la. Bin, ou voi ? Voilà, ouais, Momon, ali mèm. Voilà, sa sé Oté Momon. É ladan, mi rakont la vi mon momon. Ou konpran ? É i di, momon, é té la pa abandoné, malgré papa té tap atoué, té la touzour rèsté pou ton bann zanfan. Parske mon papa, bon, zordi mi port son pseudo Malboro, mé kèlkepar, moin lé fièr, mé an mèm tan, sé in boug la fé souf anou dan la vi. Dakor, ouais. Ou konpran, mon papa, sété in boug dan somin, té kréé Mésyé Hortense. Dan somin, sété in boug, é domoun té yèm ali, té fé pa oir son vilin manièr déor, li, ti konpran. Épi kan té la kaz, bin, té tap momon, té maltrèt anou. É sé la, a laz 12 an, moin la kit la kaz. Parske li la touzour voulu fout amoin déor, mi koné pa poukoué. Dakor. Mé moin, moin la di ali, mi sava, moin, mi kit la kaz, moin, lé pa in problèm. Laz 12 an, mi rotourn amoin dan somin, lé pa in problèm. Papa té boir, té boir pa ? Ah, té pikol bien, té pikol bien. Mé moin la di, mon sèl kondision, mi kit la kaz, mi sava, a kondision ou arèt tap mon momon. Dakor. Ou konpran ? Ok. Mé bon, ou koné, in boug kan lé sou, li di, oh, li va arété la, li la zamé arété. Ou konpran ? É sé, voilà, listoir, Oté Momon, sé listoir mon momon, sak li la véki. Sé in fanm la, la pas la mizèr, mé li té gingn pa lir, li té gingn pa ékrir, mé bon, li la rès la, par rapor, li lavé sis zanfan èk son bonom la. Ah, bin oui, li asim. É ou rapèl, a lépok, an 70, 72, 60, dan lé zané 70, kan té in travayèr kominal, té kréé mésyé. Oui. Zordi, in travayèr kominal, sé ninport kèl, mi diré, ou konpran amoin, oh. Mé avan, kan té in travayèr kominal, sété in mésyé. Ou lavé in bon pos. Voilà, épi té pèrmé manzé, mé solman lo gramoun té donn pa nou manzé, mèrd, lo frèr. Ah bon ? Ah oui, li té bèl, lo rom èk kamarad dan somin, li la fé di moi, sa va fé krédi a boutik shinoi. Ay, ay, ay. Bin voilà, sé sa mon promié album. É apré, lo dézièm, nou nora la fèt, nou nora plin de shoz. Lé déza an préparasion pou lo dézièm album. Mé sélui-la, moin la konsakré, ou koné se tit-la, mé lalbum, mi voulé mèt Reconnaissance kom tit. É apré, moin la ézité ant, mi trouv Mon zistoir i sonn bien osi. Bin, moin la mèt Mon zistoir, ouais. Ouais. Voilà, d'où. Out zistoir, d'ayèr, lé la, lé la, lé la. Voilà. É Mon zistoir, sé in morso, sa, lété si in konpilasion, la fine tourné isi, sa, avan, in. É bin, nou la ropri. Par rapor ke mi trouvé avan, lété tro droit la mizik, ouais, respiré pa tro, tro, tro. Bin la, nou la ropran ali, nou la romèt in solo o milié. Su kèl konpil lété sa ? Bin, sa lété anrozistré o promié KDM Family. Ah, laba, ouais, ok. Avèk KDM Family, Family. Family. Lété dési in konpilasion volim 4, Séga volim 4. Dakor. Ok. Donk, voilà. É apré, bon, moin la, kan moin la rofé mon lalbum, mi di non, mi pé pa larg mon zistoir konmsa. Mi, ou la rofé ali konm ou vé. Mi la mèt dan létap avèk tout, de manièr ke mi rotrouv mé brebi tout ansanm, ti konpran ? Ok. Bin voilà, sé ke lalbum Malboro, konm mi di, oh, sé plis in biografi. Apré, dési, nou trouv osi Daniel Waro. Oui, ma la vi, ma la vi, nana. Bam Kaloubam. Bam Kaloubam. Bam Kaloubam, Malboro la fé sa, sa sort osi. Ay la. Ou konpran ? Bin, donk, la dsi osi, nou la bien travay. Vokalman, lé pa loin, in ? Hein ? Vokalman, lé pa loin Daniel Waro, hein. Ah, mé Daniel, oté, moin la touzour èm Daniel. Mèm kom i pas dan télé, banna toultan i di amoin shant in morso Daniel. Ou konpran, mi di, moin pa blan, non, moin pa noir. Taz pa moin si mon listoir. Ou konpran ? A kèl moman ou la rankont Daniel Waro, ou la di ? Oté, ma rankont Daniel Waro, lété an 83. 83, 84, parske, oui, moin la travay dé, troi moi èk Daniel, mi rapèl a lépok, Daniel té fé Art Mafat laò. Ouais. Nou té mont Mafat pié ni, moin té SDF, mé Daniel té kaz amoin touzour. Té ti kok, nou fé in ti zafèr samdi, kan vin travay, la vi atèr, nou va monté. É mèm pié ni, nou té mont, nou té Daniel, é, non, Daniel pou moin. Épi Daniel, sak mi èm èk Daniel, sé, té, boug-la néna in gran kèr, mon frèr. Ah bon ? Boug-la néna in gran kèr, li lé. Épi li lé pa oua dan tout sak li fé, li lé pa vayan, li lé pa vantar, li lé sinp. Épi li rès La Rényon, koi. Épi mi èm son bann tèks parske sé, nou rès dan nout kréolité, parske zordi, kan nou gard maloya, néna bonpé sèrvis kabaré, mé bann zafèr, néna bonpé. Épi Daniel Waro, bin, li la sovgardé nout kozé. Ou konpran, sé nout kozé, ral amoin èk li, kan li parl. Ah, ou vé dir le koté sèrvis kabaré in pé malgash, tousa, ou lé pa... Voilà. Non, mi ékout. Ou lé ékout. Mi ékout, mé mi vé dir aou, maloya Daniel, lo bann kozman dedan, kan parl aou, tanbiyoyo, la pi sartié. Ou konpran, zordi, ou di marmay sartié, koi, lé sa sartié la, té, lo boug i koné pi, ou konpran. La loup, la loup bèf, kan li parl la loup bèf, bann gars i koné pa, zordi, ou konpran. Mèm, néna plin shoz ke li rakont, domoun i di amoin, té, li konpran pa koi boug-la pou di, mi di, té, mon kok, mi di ali, lé in pé tris, parske ou sé in kréol, out momon sé in malbarèz, out papa sé in kaf, é ou konpran pa lo kréol, mi di, sé sa, mi di aou, néna lévolision osi a koté. Oui. Mé lévolision i indui anou a in ti pé a lérèr d'oublié nout rasine, nout grin zantak, é ou konpran amoin, ou la. Mi konpran, oui, mi suiv aou. Bin, zordi, ou di marmay in zantak, li koné pa, ou parl in McDonald, tout domoun i koné. Ah, donk ou sa pa manz McDonald, voilà. Ah non, mon frèr, non, zamé, non. Amoin, mi abit laò, Plèn dé Kaf, ou koné, mi tra mon ti volay la kour, nou koup kolé, in ti kari tang. Mikey fini manz èk nou laò, Mikey. Ah. Ma, la, apré lapéti, sé Mikey, man pa, i fo flaté pou manzé. Lé vré ? Ah, mi kroi pa ou, hein. Ah non, Mikey néna in bon kou d'forsèt. Nou la fé in ti lémision èk li, sé Jean-Claude Coindin laò. Oui. Mikey, mi aprésié ali trè, trè bien. Mé non, mé moin, sé, mi rès dan mon kréol, moin, mon kaf, hein. Sa McDonald, bin, moin na 50 an, mon kaf, moin la zamé mèt lo pié ladan, mi koné pa koman i apèl zot afèr, sirtou pou lo pri osi, bin oui, lé pa doné, lé pa doné. Lé pa doné, mé si ou na kat marmay ou viann dan la, ariv lo 6 di moi, bin, i bèz aou in semèn manzé, non ? Ah, lé klèr. Malboro, sé kèl bann mizisien la travay èk ou su lalbom, la ? Oté, mon bann mizisien, oui, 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 oui. Sa, sé bann boug, bin, zisteman, si moin la gingn fé lalbom, si té pa bann-la, moin noré été in pé anmèrdé, ou konpran ? Parske koméla, kan ou ariv lo studio, ou koné, lé shèr, ah oui, mizisien, lé shèr. É moin, moin la fé mon ti group, sé mon frèr, Marcelin Lélin, La Saline Néo, laò. Ouais. Donk, ou koné lo group-la, nou la fé troi, kat foi, la kasé, la kasé. Parske ou koné, in group la mizik, lé konm in fami, sa, ou konpran amoin, ou la, si lé pa konpatib, i fout dan fon. Bin oui, sé vré. Épi, si lo boug la pankor komansé, i domann aou konbien li gingn. Ay, ay, ay. Ou konpran, la ou lé mor. Bon, mé moin, moin la fé sa èk lo frèr laba, la fé dé, troi foi, la kasé. Apré, in kou, nou la arivé, é mi oi lo bann gars, bon mantalité, bin, sé pa dé mizisien lé for, pou dir aou, lé danzéré, hein. Mé sé dé gars la kri a mon zistoir, sé bann boug osi, la vi in pé mon lanfans, parske nou, marmay Sin-Pol, nou lé né a Saline Néo, laò. É konm tout boug la arivé, apré, di amoin, té, lo bann morso lé pa mal, é akor ti fé, mi di, té, bin, mi fé lalbom, lé gars, mé moin, apré lé moiyin, ou konpran, parske ou koné, rant dan studio, lo studio lé pa doné. 500 éro, in morso. Oui, é lo batèr, lo mizisien, tout kalité zafèr, lé shèr, hein. É apré, moin la trouv Olivier Robert. Olivier Robert, dan studio Sin-Pol, sé lo gars i zoué klavié èk moin. Ouais. Bin, li la di amoin, ti kok, bin, alon fé in afèr, la. Li na lo studio, é nou va oir ousa nou ariv. Mi di, ékout, mon kaf, si nou fé èk lo kèr, mèm si domoun i èm pa, mé nou, nou la fé èk lo kèr, nou, nou la fé in afèr ke nou la anvi fé. É moin, moin lavé in ti kapital, mi voyé i rantré pou lo miksaz, lo masterizaz, é lo jakèt, é lo klip dayèr osi, lé su YouTube. Donk, mi di, lé gars, alon mèt la min ansanm, alon fé in afèr, alor. Bin, i fé sé boug-la, la kri an moin, apré, néna Aldo Bra, le basis. Déza, li té doi ni èk moin, big up pou Aldo, si ou ékout anou, mon kaf. Li té doi èt la prézan zordi, li la pa gingn par son travay. Dakor. Sé in gars, néna in lorèy mizikal, mé vréman, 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 vréman super, koi, in. Kan néna in afèr pa bon, é mèm dan le studio, ali avèk Olivier, té ékout amoin, in. Atansion, in, la pa bon, i arkomans, i arkomans. Bin oui. Le gitaris, le batèr, tout parèy. Apré, néna le batèr, sé Mathieu Ligdamis. Mi kroi i tonm garson Emmanuel, li. Dakor. Oui, oui, oui. Apré, néna le dezièm klavié, sé Olivier, in gars i abit Saint-Gilles-les-Hauts, la, ma fine oubli son nom, la. Apré, néna Mina Marcelin, mon ti frèr gitaris. Dakor. Ou konpran ? Ok. É sé bann boug-la, la mèt la min ansanm, nou la gingn fé in afèr. Konbien d'tan zot la mèt pou travay su lalbom ? Ok, bin, nou la fé sa an 7, 8 moi. Ah. 7, 8 moi kan mèm. Mé si té pa le konfinman, tout le bann patata, koméraz néna zordi la, dépi, normalman, moin, an se moman-la, té doi sort pou la fèt dé mèr. Bin, li va sort an 2021, sé pa grav. Non, mé kan la fèt dé mèr, nou va fé le klip dési. Oui, voilà, sé sa, mi lé. Voilà. Voilà, la, demoun va ékouté. Épi, bin, la, nou va fé in bon ti sénario, de manièr ke pou la fèt dé mèr, le klip Oté Momon sra la é tout demoun va rotrouv azot ladan. Parske ou koné, in moman, konm mi di dan le refrin, in moman, sa lé plis k'in Bondié, ou konpran, sé in kado Bondié, li donn la vi, li donn lamour tou lé zour, ou konpran, parske nou, lé zom, nou di nou lé gayar, nou lé for, é, koné, nou yèm kozé, nou yèm kriyé, nou. Bin oui. Mé in moman, in moman la port anou, in moman la subi, épi ou koné, in moman, li zèt son kor dan in fon ravine pou son zanfan, li, ou konpran amoin ? Sé klèr. Voilà. É sé poukoi se morso Momon-la, na bonpé moun i di amoin, té, ti lalbom lé valab, frèr. Di, té, ti morso Momon, ah oui, néna kan i ékout sa, i di amoin, té, ah, i toush azot, mé parske na bonpé moun i rotrouv azot ladan. Oui. Avèk tout lé fanm bati ke néna zordi. Sa lé klipé, sa, oui, Momon ? Non, pa. Non, non. Li, mi fé le klip pou lané proshèn. Lané pou la fèt dé mèr. Oui, an 2021, na le tan. An 2021, voilà. Apré, se janr de morso, Momon, konmsa, i mor pa, bann morso la, i rès touzour. La, konm mon té granmèr, Ti flèr fané, oui, voilà. Konmsa, ou konpran. É moin, bin, mi vé, mi vé. Épi, ouais, konm ladan, mi di, ah oui, rakont pa la fèt, é par isi, par laba, bad boy, par isi, ladan. Ladan, néna in zistoir, néna in véki, sé dé mizik a tèks, ou konpran ? Épi nou rotrouv osi Bien Livoula, le kaf, la mi oi la, in ti vèrsion reggae de Filao. Reggae, Bien Livoula. Voilà. Alor, d'où i vien lidé de fèr sa ? Oté, moin, ou koné, Bien Livoula, mi ariv Sin-Pièr, mi fé karaoké partou. Banna i ariv, mi ariv, ma pa bezoin inskri amoin. A in moman doné, mi antann dan le mikro, Marlboro, mi ariv, mi antann ta da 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 ta ta di di, mi di, opé, banna i koné mon afèr laba. É kan nou té répèt, parske ma fé pa mal de variété, moin, é ou koné, tout bann séga La Rényon, in pé séga morisien, é la mizik déor, métro, tout, mi shant in pé tout, moin, ou konpran. É apré, banna i di, té, i mank in morso, nou fé sink morso, i mank in morso. Mi di, gars, bin, Colin Filao. La di amoin, vèrsion bièl, mi di non, in vèrsion reggae. Bin, nou lavé lé zafèr, apré nou ékout, mi di, té, mé lé bon, tout demoun i di lé bon. Bièl, kan la ni ékouté dan le studio, ah, Bièl lé kontan. La aprésié ? Ah non, Bièl la di amoin shapo, li lé fièr a sak moin la fé. É li la di amoin, an reggae, sé in promièr, épi le kou de klavié dan le milié, le bann solo, tousa. Non, mé i sonn bien, d'ayèr, sé sak nou lé antrin d'ékouté an fon, la. Ouais. É fransman, lé pa mal, in. Ouais, ouais, ouais. Donk, Bièl, le boug la fé, li lé kontan. Daniel, li lé kontan son ti morso, nou la fé dé ropriz. Bin, voilà, mi di, parske kan ou pran bann morso, Daniel Waro, sé in zarboutan. Bien Livoula, sé in zarboutan, sé La Rényon, sé, épi moin, mi èm bien reprézant mon il dan son fran kozé, dan son fon rényonèzté, koi, ou konpran amoin. Nou lé pa, nou lé fransé. Apré, ou konpran, si in bout papié, mé dabor, nou lé rényoné. Voilà, mé nou, sé ladan, sé le san kréol, le san rényoné. Donk, moin, mi batay pou mon il, nou batay pou sa. Épi, bin, voilà, mon frèr, lé pa fasil, ou koné, ou koné. Ah non, mé i fo batay, in, pou... Ou koné osi. Kan ou lé artis, lé pa fasil, in. Voilà, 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 voilà. É la, o nivo de la vant d'album, koman i spas ? L'album, i pé trouv partou, mé i fo apèl aou ? Non, i fo apèl amoin pou linstan. Dakor. I fo apèl amoin, 06 93 32 83 71. Nou répèt, 06 93 32 32 83 71. 83 71. É i réponn 24 èr si 24, ou sinon, zot i trouv amoin si mon paz Facebook, Ti Kok Malboro. Ti Kok Malboro. Ti Kok Malboro. Dakor. É la, zot i trouv amoin, inkièt pa, marmay, mèm si pou 10 éro, mi déplas, moin, ou koné, in. Oui. Donk, mi déplasra pa spésial, mé moin, in gars, mi roul toultan. Moin lé toultan si la rout, moin lé touzour a la roshèrsh, épi, bin, kom mi fé linformatik osi, moin lé toultan a droit, a gosh, voilà, koi, tu vois. Dakor. Ok, linformatik, sé out métié prinsipal. Zordi, oui, parske lo boug té dopi laz 12 an, mi travay, mon frèr. Ouais. Dopi laz 12 an, mi ral la pios, dopi laz 12 an, mi bat béton, moin la koup kann. É kom mi di aou, mon ami, bin, dizon, li la amoin in diplom, in diplom noir. Oui, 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 oui. Ou konpran, parske lé pa koné Babilone, sé pa sèrtifié, lé pa diplomé. Bin oui, malérèzman. Mé mon pèr, lo méyèr, si ou la pran so bout papié la, li pran pou in kouyon, lé vré. Lé vré. Voilà, é zordi, bin, se marmay la, an mèm tan, li aprann amoin in travay pou moin. Té, mon vié zour, mi fors pi tro. Épi bon, mi èm touzour béton, masonri, mé pou moin, pou in matant, pou in tonton, é pou in vié moun, ou koné, amoin mèm in vié moun, ou koné, lo vié kréol, bin, li lé la, li la pi marmay, bin, marmay i koné pa fé, bin, défoi, li ariv, bin, Ti Kok, é, mi vé fé sa, mé mi gingn pa, li la pran larzan. Bon, koné, nou mèt la min ansanm, oui, défoi, bin, sé boushé manzé. Solidèr, ouais. Tout ansanm, koman, ou rant dan in sèrvis, ou fé zot afèr. Apré, défoi, kan zot salarié, i sort, i done aou in ti 50, in ti 100 éro. Ke na rogré pran osi défoi, parske ti di, té, sé demoun na poin, sé demoun de mizèr, ti konpran amoin, té la. Mé apré, i fo pa, in, oua la richès, mon frèr. Pou moin, la richès la zamé été an bank laba. La richès la té zamé avoir in gro loto, in gro, non, la richès sé dan intérièr. Intérièr. Ou konpran, nout richès, sé nout partaz o bout di kont, ou konpran ? É si nou la pran se partaz la, o bout di kont, nou lé oki. Non, mé lé vré, vréman, in. Voilà, i apèl sa in vaniki san morès. In vaniki san morès. In vaniki san morès. Dakor. Bon, non, mé i fo, zordi, nou ramèn. Moin, mi pans néna in travay pou fé la-dsi, in, pou romont in ti pé lo kèr, kozman, kom di Alain, in fon kèr, ouais, in kozman kèr, éséy trouv in afèr ke, té, nou gingn mèt sat la poin anlèr. Ou konpran ? I fo arété sa zistoir toultan, tout sak i briy sé de lor. Non, pa lor, in mèrd sa. Ou konpran ? É, Malboro, néna in ot morso, mé ouais, i apèl La Mor. Sé sa ? Non, Bébèt la mor. Bébèt la mor. Oui, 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 mé i fo, ma pran linèt. Bébèt la mor. Bébèt la mor. Sé koi sèt istoir ? Oté, Bébèt la mor. Bin, kom ma di talèr la, in, la fami té di, la fami mon fanm, tousa, té in pé strik, ouais, vi ke mon milié sa mi sort. Oui. É moin té abit Sin-Dni. Mé, ouais, la présion la fami, tout, a in moman doné, mon ménaz té pou kasé. Apré, moin la di tantine, mi di, ékout, Kafrine, ma di, in afèr. Mi èm aou, moin néna zanfan, ékout, moin néna in fiy, moin, in, Marine, 29 an sèt ané. Mi di, ékout, avan la kord i kas, mi èm pi ou, i èm pi moin, mi pran mon shomin, mi sava. Ma la rod in kaz la-o, Plèn dé Kaf, ma la lwé in kaz la-o, Plèn dé Kaf. Mi di ali, réfléshi, mi réfléshi. Ou konpran ? É apré, moin la rankont Isabelle Box, Babette. Ah oui. Bon, Babette, sé in artis osi. É èl osi la viv in pé lo mèm trin ke moin. Mé li, la sièn la fout dan lo fon karéman, in. Oui, oui. Apré, li di amoin, Malboro, bin, moin néna in tèks, ou koné, moin pa anvi shant sa parske la tèlman soufèr. Li di amoin, bin, mi donn aou lo tèks, tèrmine ali, lavé poin lo rofrin, lavé poin la mizik, in, li la donn amoin la parol. É mi di, té, Babette, ti morso la lé bèl, té, Bébèt dan mon tèt, mi vé tiré, ou konpran ? Oui. Sé in istoir ménaz kasé, sa, zistoman, ou konpran ? É lé vré, kan ou lé dan in pasaz konmsa, dan la tèt, na rienk Bébèt i pas. Ah non, mé sé Bébèt dan la tèt. Ah oui. Parske ou koné, ou néna touzour lo bébèt ki vira la-o dan lo trin mèm, ah oui, mèt dan lo mové shomin. Ah. Ou konpran, sa lé kom dan la Bib, sa, dan lo Bondié, li di, ou fé pa sa, li di, é, la di, manz pa pom la, lot la di, té, manz pom la, manz pa pom la, manz pom la, ou koné, lo bébèt i di, ou manz mèm, ou konpran ? Bien sûr, bien sûr. Mé moin, voilà lo morso. Moin la fé sa, morso la, avèk Babette. Donk, apré, bin, moin èk mon madam, apré, mon tantine, Annie, di amoin, té lo kaf, mi, moin, touzour, koman i fé par isi, par la. Donk, la fé réfléshi aou, alor, lo tèks. Voilà, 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 la réfléshi. É apré, tantine di amoin, bin non, bin, kit loiyé la, nou ashté in kaz, nou dé ansanm, é nou rovien. Bin, mi di, OK, atann, ah, mon kèr té kontan, ou konpran, mi di, mé akout mon fanm, mon zanfan. Mé mi di, par kont, la fami i vien pa isi. Ah, ou alé oir. Parske mi di, mi pé pa défann atou isi, alé oir atou moman. Parske in moman, sé in kado Bondié, in moman, ou ti konpran, ti pé pa défann, oir. Mi di, non, kan ti oir atou moman, ti sava, ti vé rès in semèn, 15 zour, 3 semèn, sava. Mé kan ti rovien la kaz, ti rovien tousèl. Bin oui. Ti konpran ? É lo morso Bébèt Lamor, sé sa. Bin, dedan, li di, alé, mi koné pi si li yèm pli for oubien i fo alé. Dakor. Bin non, moin la shoizi. Moin la rokilé pou gingn sot pli o, si ou vé. Ah, ou la bien fé. Ou konpran ? Ouais. É zordi, bin, bin, sa, sé in bone leson pou tout demoun, in. Oui. Kan lé zistoir i komans tourn an vinèg, otan pran du recul, kom di banna. Alé réfléshi. Ou sa réfléshi, pi oir bien. Voilà. Parske kom la mèr, kan li bat for, ou rant pa dedan. Ou konpran ? Alé, kan li lé kalm, maré bas, ou rant dousman, dousman. Exactement. Ou konpran ? Mé la vi, sé sa. La vi, sé in leson ke tout sak i ariv anou, mon ami, lé pa o azar pou moin. Sé bien sa, lo morso Bébèt Lamor la. Bin. Ou la parl la Bib talèr la. Ou lé in boug spirituèl, ou lé in kroiyan ou pa ? Oté, moin, mi kroi Bondié. É tou lé zour, mi di... An plis, ou koné bien lo pasaz sèrpan la, on diré. Oui, mé non, mé, in, zordi, nou viv dan in monn. Oui. Mé ou koné tout sak nou viv zordi, mon kav. Lo konar de viris, lo par isi, lo par laba. Mé sé ékri. Bin oui. Ou oi tout sak, parske moin, si ou vé, moin la poin la relizion, moin la lir la Bib, l'Ancien Testament. Oui. Mé tout sak nou ariv zordi, moin la vi dan l'Ancien Testament. Oui. La i Sodom é, non, la i l'arsh de Noé, la i Sodom é Gomor, é kan la i Sodom é Gomor, lo pèp la di, mé mon pèr, ou lé méshan, koman ou pé fé anou sa ? Bondié la di ali, la di, mon kav, ma da aou la vi. Sa la vi nou lé dedan la. La di, mé sé nou va manz anou ant nou. Sé nou va tié anou ant nou. Mé sé égzaktoman sak la pou arivé. Égzaktoman. Ou konpran ? Parske zordi, nou kroi Bondié, kan in moun i vien, i di anou. Mé lo boug, li vien di anou Bondié, kondision nou donn 10 pour san nout portmoné. Ou sinon, kan lo boug lé mor, é i di, in, ésuiy ton zié, pèy la kèt la, apré ta pléré, lo frèr. Ou konpran ? É batèm, si ti pèy pa, li batiz pa ton zanfan. Lo frèr, sé pa la relizion. Bin, la, ou vé dir amoin konmsa ke nou nana la pansé de Dieu an nou mèm, la pa bezoin i vien ansègn anou. Non, la pa bezoin sa, la pa bezoin sa. Dakor. Épi, in, oua la vré relizion, koi Dié di anou, donn sat la poin, èd sat lé atèr. Ah oui. In ? Oui. Lès pa ton kamarad tonbé. Nétoiy dovan ton port. Ti konpran amoin ? Mé zordi, nou la pèrdi sé valèr la. Erèzman, mi jij pa, mi rèspèk tout lé relizion, in. Tout lé relizion. Moin, zordi, moin lé plis dan lo boudis, si ou vé bien. Lo boudis, sé pa in relizion, sé in fason de viv. Mi médit avèk mé Bouda, o pli profon de moin, mé mi di, oh, mé tou lé soir, é moin la priyèr, moin la pran 50 priyèr, moin. Ah, moin, mi di pa, je crois en Dieu, acte de contrition, je vous salue Marie. Non, lo frèr, dan la Bib, moin la vi in sèl priyèr. É kikonk ki trouv in ot priyèr dan la Bib, apèl amoin, zot na mon niméro, sé Notre Père qui es aux cieux. Oui. Moin, ou koné, mi dor, mi di troi Notre Père. Mon vi lé noir, mi fé troi Notre Père. Mi mèt, kan mi fé lo kouyon, mi sa bon in kiré, moin, parske i vé mon larzan. Mi mèt amoin si mon zenou, mi pri Bondié. Mi di, rouv mon shemin, Bondié. É mi di, bin, moin, i vien ariv amoin la, Ségnèr. Sa moin la rodé, sa. Ou la mèt amoin a léprèv. Moin la sirmonté. É zordi, moin la répanti amoin, ou la rouv lo zié si moin, ou la donn amoin ankor in shans. Mé apré, i fo arèt fé lo kouyon, sa, moin, bin, sé klèr, sé klèr. Ou konpran ? Oui. Sé sa, non, moin la pa in relizion. Fransman, moin la pa in relizion, mi kroi an Dié. Parske si atèr, tout lé, ki soi kiré, pastèr, sé dé Babilonien, sé larzan, sé, voilà, ou konpran ? Ok. É mé non, Dié, mi avou azot, dopi laz 12 an, moin dan shemin. Lo frèr, ma donn aou in ti zistoir. Alé, anvoy. Apré, na oir. Moin té SDF dan koin shemin. La Saline Léo, laò, domoun i koné bien shemin, lé koté térin football. Oui. Lavé Lafèt. Moin té asiz dan koin shemin konmsa, lo boug té mèg konm in ti doi. In koté lèstoma déor, ou oi mon short la, in ji d'fès déor. Lavé poin rien, frèr, té atèr. Domoun i zèt dopin, boushon, tout zafèr. Té, mé dan mon kèr, ma fin, mon boush i bav, ma anvi alé ramasé. Mé néna in afèr i di amoin, non, rabès pa konmsa, mon kaf. Ou la poin rien, sé vré. Mé sé pa an rabèsan ou va gagné. Té, ma koz èk Bondié, mi di, Ségnèr, sé pa, fé in zès, parske la, mi gingn pi, na 15 zour, moin pankor manzé, mi viv déor, mi dor sou la pli. Mi di, Ségnèr, bin, mi ofr aou ma vi, moin. Ou sinon, fé gingn amoin in boushé manzé, souplé, parske la, mi gingn pa, lavé la fèt. Eh, dé mi di sa, mi antann Joël Bègue, li di, ce soir, grand concours boudin, venez nombreux. Anfin, ma monté, ma parti inskri amoin. Moin la manz 1 mèt 20 boudin. Eh bin. Banna la tir o sor, moin la gingn lo pli gro, lo pli gran boudin. Dé morso 60 santimèt, mon kaf. Eh bin, sé in bèl istoir. É moin la gingn promié pri. Sé in bèl istoir, sa. Promié pri, moin la gingn 400 fran avèk in koup. Ma anlèv la koup, mi di, té, moin, zanfan, mi dor déor, tout domoun i koné, Saline, la-o. Mi di, bin, sa ti vé, pran lo koup pou moin, pou, donn amoin in ti kat, mèm noré donn amoin 10 fran pou lo koup, mon frèr, mi dor sou la pay kann, ou zamé mèt in koup dan la pay kann, pou koi, lonèr, pou di domoun ma dor sou la pay kann. An kèl ané sa ? Kèl ané, a pé pré ? Oh, sa lété an 82, 83, sa. Eh bin, di don. Bin, mi di aou, moin la gagné, la fé amoin 600 fran. 600 fran, moin la viv 6 moi. Tou lé zour, moin té pran. Ou rapèl a lépok, té apèl, domoun i koné sa, bann domoun Bougard, nou, ékout anou la. Bann ti paté daba. Oui, oui. Ou konpran ? Défoi, lo samdi, té donn sa in ti pé lékol osi, mé té vann in ti boit. Tou lé zour, moin té manz in bagèt, in ti boit paté daba. Ankor, moin té dor dan karo kann. Moin té mèt mon morso d'pin dan la pay. Ouais. Mé lo soir, mi ariv, mi oi mon pin lé lour. Mi di, Ségnèr, momon, in ti boushé manzé, ou la donn amoin, ou la mèm donn amoin pou la suit. Mi di, mé kosa néna dan pin la, kosa ou la mèt dan pin la, non ? Frèr, mi roul dan pin la, rienk fourmi rouz dedan. Atann, atann, la pa fini. Mi grat lo pin, mi tir lo fourmi an gro, é mi kas in boushé, mi di, oté, ah, bin lé méyèr ke midi. Sé vré ? Kout sa, lo frèr. Fourmi rouz, in doktèr di amoin, sé pou, eh, moin di aou, moin na 50 an, moin parti in foi lopital. Parske moin la gingn in plon dan bra. Ou konpran ? Mé lo doktèr di amoin, la poin in afèr lé osi vitaminé ke sa. Dikou, tou lé zour, moin té lès mon pin ousa li lété. Moin té mèt lo paté, Bondié té mèt fourmi dedan. É moin té manz dé pin, paté, fourmi. Pandan 6 moi avèk 600 fran, mon kok. Eh bin. Ou konpran ? Sé pou sa mi di aou, Bondié, non, Bondié lé pa, konm nou, bann la katédral laba, la mèt dé miliar. Parske i fo lé zoli. Mé kan Zézi la arivé Zérizalèm pou libèr lo pèp, in ? Ouais, ouais. Dizan, li arivé. Banna di, Zézi, kas pa la tèt, ou vien isi, néna lor, na manzé. Zézi la gardé, li di, marmay, koué, zot la fé ni amoin la pou sa ? La di, sa lor par isi. La di ali, détrui tousala. An 3 zour, mi rekonstrui. Oui, lé vré. Mé ou koné, banna la trèt de fou, de malad. Parske zot i kroiyé Bondié i alé mèt lor isi laba, isi laba. Zot la pa konpri. Ou konpran ? Rogard mèm kan Moïz parti lé 10 komandman. Ariv la-o, lé 10 komandman, di, mon pèr, que dois-je faire ? La di, va, kar ton pèp sé koronpi. Banna dan fon té fine tir zano ba. Fé gro lagno an or konmsa. Malboro, ou di ou la fine rant boudis, mé ou koné bien la Bib, in ? Non, moin la lir la Bib. Ah. Ah si. Moin, moin la lir l'Ancien Testament de A à Z. Dakor. É sé pou sa, Jéova, kan li lé dovan la port, mi fé pa kour azot, moin. Mi mèt azot si in ti ban. Ou oi kan mi koz, la di, mésyé, nou na pi rien pou pran, ou koné tout. Mé solman, zot la pran mon ti moné. Ou konpran ? É sé sa, i ral pa zot. Ok. Alor, Malboro, nou va fini l'interview la. Bon, mi imazine ke, an sèt périod de coronavirus, la sèn lé konpliké an se moman. Oui, trè, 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 trè. Apré rien, apré rien, apré rien, lé dir, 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 dir. É la, moin néna mon bann, la, si domoun... Bin, ou fé kan mèm anivèrsèr. Si banna i apèl aou, ou fé. Voilà, si zot i apèl amoin, dési an playback. Oui. Si, moin néna mon playback, tousala, na pa de problèm. Malboro i déplas, apèl amoin. 06 93. 32 83 71. 32 83 71. Mi rapèl ke Malboro vien de sort son promié album. Ouais. Ladan, néna Kaloubam, repriz Daniel Waro. Néna Filao, vèrsion reggae, repriz de Biali Boula. Néna in shanson pou out momon. Néna in shanson pou out gran, gran, gran dalon. Néna in shanson an omaz, on va dir in shanson pou lé koup ke lé an difikilté. Voilà. La, sé vréman in léson. Mé lé gars, ékout lo morso. Tir. Kan i di mil foi pardon, mi domann atèr, ou konpran ? Épi, lé pa in ont domann pardon, lé gars. Oui, non, mé i fo. Sé pa in ont, in, sé, kan ou domann kèlkin la pardon, ou rokoné out érèr, i pèrmé anou avansé. Mé lorgèy, si nou na lorgèy, nou va toujour rokilé. Ou konpran ? Ouais. Voilà, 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 voilà. C'est le bon mot de la fin. Malboro, mèrsi aou d'èt venu dan lé studio de Radio Pikan. Ékout, ben, sé moin i remèrsi azot. Apré, nou souèt aou bonne chance pour la suite. Amoin, mi koné ke Pikan, nou pas, mi kroi ke sé le morso Mon ami ki lé an difizion. Oui. Apré, ben, nou va shanzé, nou va mèt mon... Voilà, fé pété. Nou va ralé. Voilà, fé pété, mi fé azot konfians, épi, ben, mi koné Radio Pikan, mi koné Mikey, koné, kan mon lalbom la sorti, nou la ni ral bang kaloubang anndan la avèk Mikey. Dakor. É Radio Pikan, zamé lès Malboro atèr, hein, donk, avèk plézir. Lé super. Ou arvien kan ou vé. Ben, ékout, oui, mèrsi bokou. Épi, mèrsi o téléspèktatèr, non, é ben, koman... Oditèr, tout la, téléspèktatèr, Facebook, tout la. Tout zafèr la, mi remèrsi azot, tienbo pa largé. Épi, ben, inchallah, é apèl amoin si zot la bezoin amoin, 06 93 32 83 71, ou Ti Kok Malboro si mon Facebook. Mèrsi Malboro. Voilà, mèrsi, sé moin, mèrsi azot, bonpé.